Nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ diaal kɔn i̱ liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kɛ Nuɛr Online TV channel. Ɛn walɛ cäŋ kɛ 9 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Go̱o̱rɛ jɛn wä banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl. Pan kɛ cäŋ kɛ 8 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ca lat ni ɣöö ci ko̱r cɛ thuɔɔk kam SPLA-IO kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit SSPDF. Ca report ɛmɛ ca jɛ lat ramdan la lɛr la ka lat kä kumɛ SPLA-IO. Kɛ jɔwdan ci kɛn ɛ kuɛn ɛ kɛn ci ko̱r cɛ tuɔɔk pan gua̱a̱th mi ca kɛ mak thi̱n gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n kä bit yɛn. Ɛ kɛn kɛ nhiam base din ɛ nhiam, ɛ kɛn ca kɛ joc thi̱n ni kɛ nhiam ɛ kɛn mi ci kumɛ SSPDF cɛ ben ɔ. Cua kɛ dua̱c mɛc ci di̱t cukɛ rɔ̱diɛn lɛk jɔk kɛ lo̱k kɛn ɣöö dee naath dee kɛ nyieny kiɛ lo̱k kɛn ɣöö dee ko̱o̱m lɛr tuɔɔk. Ɛ jɛn cu kɛn ŋot bä kɛ mi guur kɛn i̱ kä base da min kun i̱ ti thi̱n ɛn tämɛ. Jɛn mi cikɛ ben ɔ ci nɛy cu guic ɛn ɣöö thilɛ nɛy mi dɔ̱diɛn mi bi nɛy lat ŋuɛ̈n ɣöö bi nɛy yi̱th kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn civilian kɔn tin kun i̱ ti kɛɛl kɛ kɛ ci kɛn kɛ joc ci kɛn ci civilian ci kɛn ŋuac ni kä camp ɛn da̱a̱n thiek kɛ Uganda. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci nɛy cu thil option kɔn ɛ mëë dual kɛ nɛy lo̱ŋ nɛn ɛ ba civilian ɛ ba kɛ näk kiɛ dɔ̱ŋ dee kɛ näk ɛ crossfire gua̱a̱thdan tuɔɔk ko̱r thi̱n. Ɛn wänɛ mɔni cu nɛy go̱r ɛn ɣöö bi nɛy nyieny kɛ kɛ. Mi ci nɛy ko̱r mi nɛy tɛɛr ɔ, ci nɛy kɛ näk nɛy ti cop kɛ 8 wä kä 10, kä ci nɛy kɛ moc kɛ ji̱ ba̱a̱r ti cop kɛ 30. Kä cikɛ nɛy näk nɛy bäkɛl rɛy ko̱r mɔni ci nɛy kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni bä. Ɛn täämɛ ci nɛy kɛ juɔc gua̱a̱th ëëdan ɛ tekɛ thi̱n ci nɛy kɛ lɛk ni jɔk. Jɛn ko̱rdan ci tuɔɔk nɔmɔ. Kɔn bi nɛy rɔ gaŋ ci kɛ ruac mɔ ci kɛn a lat nɛy lim nɛy ni ɣöö Salva Kiir Mayardit. Dɛrɛ dak Riek Machar dɛrɛ jɛ lony ɛ jɛn da̱a̱n ti nɛy thi̱n ci nɛy te kɛ ɣöö dee nɛy nyieny kɛ kum Kiir Mayardit. Duundɛ Kiir Mayardit cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋuɔ̱ŋ nɛy ɛ jɛn mɛ jiäkɛ kum Uganda kä jiäkɛ dec ni SSPDF. Jiäkɛ kɛn ɛ gua̱thdan ti nɛy thi̱n. Go̱r nɛy kä Central Equatoria, go̱r nɛy kä Western Equatoria, go̱r nɛy kä Jonglei, kä go̱r nɛy kä Greater Upper Nile. Kɛn gua̱th diaal kɔn ti nɛy thi̱n ɛn tämɛ go̱rɛ kɛ a lo̱o̱ nyieenyɛ kɛ nɛy. La dec ni SSPDF la ka jiäkä kɛ Uganda kɛɛl kä use kɛn helicopter i̱ ban ɛn tämɛ ci duŋ helicopter i̱ cok kä gɔaa. Kɛ ɣöö nɛy ti nɛy kɛ mɛc ti dee nɛy helicopter ti nɛy näk kɛ kɛ so ci kɛn bä gua̱thdan ti nɛy thi̱n. Duŋni la kɛn a bekɛ piny bikɛ nɛy mulikä ci riɛm a ŋäc kɛn a. Kɛ ɣöö kɛn dual kɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rɛy nhialikiɛn dee kɛ näk. Nikɛ gua̱th ëëdan ci kɔn bok kɛ jɛn 2016 mëë cikɛ nɛy bok. Ɛnɔ cu kɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö cu nɛy rɛy nhial tha̱a̱ŋ nɛy kɛ näk. Bat ɛn tämɛ ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ɣöö kuak kui̱kɛ kä thilɛ yio̱w ti kuak kɛ rɛy nhiali ci kɛn bɛ. A ji̱ mi la kɛn ɛ jiɛn tämɛ bi kɛn naath bi kɛn kɛ ɣöö näk ni rɛy wecni tin kɔn tin ti Nuäärä thi̱n. Ce̱tkɛ Fangak, ce̱tkɛ Mayom, ce̱tkɛ Nasir kɛ Ulaŋ. Kɛn guäth ɛ tɔ̱ kɛn guäth ɛ kɔn wä kɛ bok thi̱n rɛy civilian ni. Civilian ni cikɛ dec ni jiec ɛn bo̱r cikɛ dec ni jiec ɛn bo̱r gaŋ kɛn dhɔriɛn. Ala dec ni ti dec ni kɛ kɛn kɔn in kɔn ti kɛ SPLA-IO kɛn dec ni kɔn in ti kɛ SSPDF. So kɛ kui̱c ɛmɔ mɛ lɛn ɛ public ɣöö ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk kä ci nɛy kɛ joc gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö lim nɛy ni ɣöö ɛ mal a bëë ci nɛy go̱r ni ɣöö bi ko̱r mɔ tuɔɔk. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛ ni tin kɔn ti ruac kɛ kui̱ SPLA-IO. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Doctor Riek Machar ŋot ɛ rɛy thiec yɛn. Ci kumɛ Nathaniel Oyet bä cɛ warɛgak lɛn i̱ gɔ̱a̱r ji̱ UN. Ala cɛ gɔ̱a̱r ji̱ Africa Union bä kä cɛ gɔ̱a̱r ji̱ IGAD ɛn ɣöö Doctor Riek Machar kɛn ni diaal kɔn ɛn ca yiɛn ɛ kä luɔ̱nykä kɛ ɣöö bi mal bɛ kulɛ ben thilɛ mal mi dee lat kui̱ kɛl ti tha̱a̱ŋ nath tekɛ rɛy thiec yɛn kä ti tha̱a̱ŋ nath tekɛ raar. So ni diaal kɛ luɔ̱nykä ba mal ba bi lat ɛ jɔc. Jɛn jɔwdan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl mi ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO bia te mal.